Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Sama na yan nagyang gaya kuan mapugusay tanusi mielekon kabayak na ay mo na niyan na ay ko mapagusay yung gaya katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ajaban li amril mu'min fakan amruhu kulla khair walaysa zalika illa li mu'minin in asabatuhu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabatuhu darra sabar fakana khairan lahu. Dia gaya mapugusay tano na dia iso kapag inataw umu'min, kapag inataw manusia, ada manusia abo saya di makasagad may sabab kukawbalo niya na manusia. Sa manutun na yenga iya pakasagad ng Allah subhanahu wa ta'ala kung mga manusia na makaisa na mapya, na makaisa na maragon. Sa mapuro na sumipandagung ko kapakasagad yang ko mu'min na miyabantu ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mu'min. Ada tiya na kapapatutanun arumar ko mga tao akipaparatya. Dingka din no to manggulawla o di ay maanan yan na si makapapasud si ko puso ka akaw balin yan na akapakapaparatyan yan kukad na yan Rabbul Alamin. Sa manutong mga umat ng Muhammad na nagyang kaya sa katano na kaya pakasagad nagyang kaya adu nagyang ko tatiguran na kaya tiro o sumitiro at tiga na al-ayamu dual yawmun laka wa yawmun alaik yang kaya gaw iapsagad na di isimbi makaisa na salungan na raka na anmambu agawi adingkar na su kapakasagad yang kuma manusia ng barang-barang kapteri maun o mga tao sudah paratenian na diisimbi so rata ginawa aguso kapepi aginawa na aya maragdun na kita sumyaga dagyang kutuwa maratas sa ginawa natantulun na prarad si isa giyang kutuwa tao o kauban linya na manusia igira manutuwa si isumyagad ko mu'min na kagya paparatian niya nuto agiyang kutuwa kaya sagadiyan na yito na yito ni takdiru Allah ama punggulawla. Sa manutong mga umat na Muhammad naging gaya kapag-useta no si sagyang gaya hadis o Rasulullah na kailangan na iya masabutiway kamakaysa na sagad ka na mapia na makaysa na sagad ka na masakit ka paka uukit yan kagigyang gaya dunia na din sa akal kada aba ataw amya ginataw sagyang kaya dunia aba da sagada apa mana na margan naya mala na sumanga panabi-nabiyan oay ipon ka ku Adam alaihi salam na so Adam alaihi salam na si ku kapakasusuldian sa surga na tantod na mapipiyagin nun niya miyakaliop man sa surga na kiyata man yan sumargan misaba po to ku anam yang galabok yan nami sabab sa giyang kuto kiyang galbokan yan sa unto wa shay
giyawi usay syaitan na kaya sababan sa kaya supakan yang ku Allah na kaya kirang itan Allah sabab sa giyang ko to ay ni saparian na ini siupakian na miyada si sagiyang ko to kabupakam bobotadian sa kapakadadayan na miya sinya miya pakapagingad si sagiyang ko to sagiyang kadunia na sokya pakata na iran kerumay na mana niya nada mana kata ngayon to nakagiya mana niya na buwa wala sulawas nakagiya giyang kutua say wana siyo to sa surga mga bangka wana paraw to sa surga na iya bu miya wana lagi bu lawasiran sama nutong mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagi ipama na pagusayin tanuay kaya kailangan amausay ka den manariya ba mga tao ba da makasagad sa mao na maragen na makasagad sa mapia na paningge pusang ku Rasulullah na su Rasulullah na miya katelug dam mambu na miya kamintin akapakatilug dam yan lanto nonon na isi kumasa akya siksa unuwaya mananian na kufaru Quraisy siniksa iran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayad na katauron o mga tao absiksa ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baayaya siran makabebenar na sabapuro na yamanan niyan na sa Rasulullah na miya kasabar na yuto na mga galba ka mga manusia miyat kuwan sa buno niran sa Rasulullah na miyat tagali na ginaw niyan sa pamanan na miya ka transfer si isagyan ka iya darpa Madina al-Munawwara na subman so kapakatataguyan si isa Madina na siniksa o mga munafikin ibabtadiran na ginawiran sa mga Muslim siran takin ba kana ba Muslim kamu nafik na siniksa iran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siniksa ang mga Yahud na siniksa ang mga tao si isa Makkah al-Mukarramah ko kasisiyan sa Madina taman sa punggubat nila nun sama no to na mga galbag ang mga tao na miya kasabar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salakawrupon na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatay si ang taon nun miyatay so mga wata ya miyatay sudarudupa ya na so Khadijah radhiyallahu anha na so mga wata yan ami mangin buhat yan ami matay na ayabu da matay si ko kasisinan sa dunia na so Fatima radhiyallahu anha nasa manuto na miya kasabar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kasabar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko masa aayamanan niyan na kiyasik sa o Quraish na taman sa su siran a pamilya na siniksa o Quraish na miya ad nagyang kutuan mukata na miya ka sulangon a puniping ko Muhammad na minisibay si sagyang kutu adar pa si sa Makkah na disiran pesaan o Quraish pamanada di pagitan sa panganangkan taman sa miyakan demar aakal o Rasulullah agusto mga tao a punipinun waya pamilya o Rasulullah sa manuto na miyakasabar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa muna yan nagyang kaya kapagusetan sa nagyang kaya hadis Rasulullah ajaban li amril mu'min piya ka mumusah inuin beluy a piya ka mumusah ngayon to nakagiayamanan yan napalya din mapia adi manggalabag ang iyong kuta mu'min
ko kapakasagadun agyong kuto aaya mana niyan na kaubalu niyan na manusia. Huway. Kung berang-berangan, ko ay mana niyan na kasisi niya sa dunia. Nakagigiyang kay dunia na da ba pamana di nga mapateri dudun suday ang kudeat. Kadi kagiyang kay dunia na makaisa na mapipia ginaong ka, na makaisa na mararata ginaong ka. Inna ma'al usri yusra. Giyanan so katiru Allah saya manan yan na di makatundog sumar ganda gusto malbud. Natatangkadang ka sa ginaong ka kung kaubaling ka manasya. Ayang manan yan na giyanan na sigid na nang kukapaginataong ka. Na panganiyang ako Allah subhanahu wa ta'ala kukapakasigad agiyang kaya dua. Ayang manan yan na tanu di manggulaw la na sui kasusuat ukad ng tanu Rabbul Alamin. Na iya ngunta ka ba sa Rasulullah apiak kamu masah so maasusua o ayamanan yan na mu'min. Kalangon taman na palid mapia na pamana di makanggulaw la arungwar si isagyang kuto a mu'min. Ino to naka in asabat husarra o pa maka masugat makasagado nagyang kutua ikapipya ginawa na syakar na manalamat ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Uway, manalamat ngayon to nakagiya paparatian yan agyang kutua siya'y amya katalingumon amapya nagyo to na limo wala ang makapupuon kukadnan Rabbul Alamin. Uway, panalamatan ko Allah kaya mana niya na imanton na sisitan na pun na ditano di makatero. Kanto na igda kaw nung upama kaemanan niyan na ditano si imaya kauma. Aad na kaya sendudan ratan na emanan niyan na nagyuti ka panalamatan ko Allah. Ay mana ini naigira mo untuk ad na minisugat raka amapya may tumala na pipikiran ka. Nanto na igda kaw nung upama kaemanan sala kaw miya kataling marka mini marka. Nagyuti ka pa na lang matutaw. Kaya emanan yan nagyuti pipatutun wallah. Ay emanan yan na makatanon. Nagyuti ipamana panalamatingas wallah. Dapi amay ito ariski amini taling marka na panalamatingas wallah. Giyang kaya kau gitu sa emanan yan na pakulo la na panalamatingas wallah. Kaya emanan yan na mapia. Isaon nakapitaan ka na panalamatingas Allah katirug ka ayon to na igda kaon upama ka ay manay na katurug panalamatingas Allah kami ni sampay ka ku ay manan yan na napunan ka uway gaguma apa man na miya kambelingan ka na panalisa to panalamatan ko Allah uway ka kana bubai abu panalamatan ko Allah nagyang ko to shay ay manan yan na upama ka adna makakuha ka sa tarak makakuha ka sa wala panalamat ka ugay na giyang kuto kau gitu kita ka na kailangan apa nalamat ka. Agiyang gaya ka panalamat ko Allah na isa nan melasan wallah. Simba. Ilaman agiyang kuto akatiru Allah wala in syakartum la azidannakum. Upama ka sakano na manalamat kanu. Nanto nonon na yamanan yan na umanan na kanrakan. Umanan, ayaman na pagumanan wallah, nagyang kutua, ipakapya ginong ka. Nasusaw tao, na andun ni kapita yan, na makapananamat. Alhamdulillah, wa syukrulillah, ala ma'an amallahu biya. Ayaman ini, alhamdulillah, away, awusus syukur na lillah. Ngayon ito, nakagigiyang kutua, pamamagyan ng wallah, ayamanan yan na miyakiyapita ako, na mapipya ginoo ko. Na panalamat ka wallah. Na upama ka manalamat ka, nagyang kutwa, kapag initaw kasi ko, ay maanak sulda ka doon daw, na emanan yan na mimbali a mubarak. Ando na ipitir na mubarak. Kaya ay mainaswallah, ipitir yan, la azidan nakum. Nagyuti kaya bali na mubarak. Kaayab tiro na mubarak, ko ay emanan yan na mga syay apakuro la, nagyang kutot tigin na paging kris agyang kutwa kamapian. Kaya mubarak. Uwa, isaw na iptugumpiang ka agyang kutwa siya'y mini miyakwang ka. Kaya mubarak.
Na yang mana ini na umbali ang kaagiyang kutua galbo pamana miyakwang ka mapia na penalamateng ka swalla. Kapara mabaluy agiyang kuta miyakwang ka na pakambara ka tandaka wallah. Badi kadakla na yamanan yan na adna say amini yuma akapipya aginawa. Barato trak, na miya pia aginawa niya sa agiyang kuta kaya pakakuanin siya traka bago. Takay ng babisagi ang kota tarak na ayama na niyan nakagya da maadin naging kota say penalamatay ko Allah na miyaswa ayan na miyada subaraka agiyang kota taraka miyakwan yan na anto na miyaswa na nakmatan alayhi na ayama na niyan na miyabaloy agiyang kota say miyakwan yan na ayama na niyan na kebinasaan nun. Ngayon ito, nagiya po mo na mumakatrak na miyagda sa trak na miyakras na. Miya pulang sila na mag-siran na yamanan yan na isa kawalay. Nasa mga tumapi ang utak kaya pakatrak yan. Hindi. Isaw na miya kakuha sa walay. Na yaman na minigubar siran. Na ino, mapiagi yung kutua kaya pa. Di. Sa mga na ay kailangan si. Nagyang kutua siya'y pagkakuwang ka na ay kailangan na panalamat ka ko Allah. Kaya ay promise Allah na laazidan na kum. Ay manin ng balwin yan nagyang kutu. Amia ko ang kan na mubarak. Saya manan yan napakanggir ka aguna. Pagumanaman, o pamakamakawang ka paman na ibarat, naging ngay ka dato. Biyada to ka. Na manan yan na nanto na nun, tagi amia dato ka. Nanto na ima paman na kagip kubain nga suka dato. Nakagip kubain nga suka dato. Na panalamat nga sa Allah. Nanto na ikakilay sa kapanalamat ka ko Allah. Madakala mga tao, ay manan yan na amia dato. Nada, kada guminak sinbaya. O pamakadisis diga na guminig si diga. Na mga na pamaka di making ginawa katungan niya na piyotol yan so di na nikapaking ginawa ko mga tungan. Na ilaman nagyang kutaon katiru Allah wala in kafartum inna adhabi la shadid. Ay man niya no pamakaungkiran ni wag yung kutwa siya apa magirakan wala. Na yaman niya na sukas 6 anak na masakit. Ay man niya na andid ni di nga kapanalamat na miya tumu ka agiyang kutu. Aayama na niyan nakapkeda agiyang kutua barakah agiyang kutua miya parulingga. Bedi kadakala na miya deto na bedi sila miya kawida kala nga miya kakwa sila sa murka. Miya kapamunus watayan, isaw na miya bunus watayan, isaw na nganinsan. Na para mabaloy agiyang kanan inibigay ka wallah amapya na panalamat ka wallah. Na anto nun iukita ka panalamat, gi pa isyo. Anto na iukita ka panalamat. Gibo ka giro nga, syukurillah, alhamdulillah, kena berumbutaman. Kaya giyang gaya pa man na paratiya, na giyang kutua, masaddakahul qalb, maamana bihil qalb, wasaddakahul jawarih. Nayamanan yan na sumiyatang kadami ko, puso ka. Nayamanan yan na ayap pa kabunarun, na giyang kutu anggaw taalawas. Nayamanan yan, nakagiyamanan, miya nalamat ka ko Allah. Sa iyong kuto ka dato, natali penalamat ka ko Allah, ay ka penalamat ka ko Allah, napakapiang ka, sukan dato ka. Kung ayam ana niyan, nakabayo Allah. Nanto ni kabayo Allah, na baka palalalim. Baka ayam ana niyan, dali masupulga. Baka panulak sa tunganengga. Kagiyam ya dato ka, na baka panulak sa tunganengga. Kaupung ka, panulak sa tunganengga, sa iyong kuta, kaya dato ka, na daka makapanalamat ko Allah. Aya ukita kapanalamat ko Allah na amanan yan na aya penggelbok na ka na suwi kaubayar ka Allah. Kana ba ya penggelbokan ka na giyong kuto ipkerang ito Allah. Kaupo na ka gelbok ka giyong kuto ipkerang ito Allah na repara dua. Kaya manan yan na giyong kuto say na ini promise Allah wala in kafartum in adhabi la shadid. Na upama ka ungkiran niyo wag yung kuto say. Kaya kapag ungkiraw na giyong kuto kapmaasiyang ka. Dingka kapakapanalamat ko Allah. Nagyuto ni kiyong kirang kaon. Na preparado ka sa kiyong kuto ay manan yan nakasiksado Allah. La ilaha illallah. Na sakano ang mga pagaryami adun sumyagadun mapya na panalamat ka ko Allah. Na aya kita ka panalamat ka ko Allah. Na aya galbukang ka na susay ikasusuat ukad nan ka Rabbul Alamin. Na benda sama na namya kasi nabuta tanusan.
Supma nagyang kuto taro sa hadis. Wa in asabathu darra kay samay na suras tano. Wa in asabathu darra sabar fa kana khairan lahu. Ay mana igiram mo tuwa miya sugat. Kagi ayab mana sugud na giyang kuto siya din ni kasuswat. Na adina 100% nagyang kuto ka pagintong kan ana sugud di nga kasuswat. Miya tay swata ka, miya da so tamo ka, miya da so power ka, miya da so akuan, miya keras gira mana ya, na kailangan maapanilamat ka, makasabar ka. Uwa. Nanto ni ko na maay na sabro. Makasabar ka. Kagi natakadir wallahi kuno na. Na yaman yan na ba mailay aba ka pena sirah sukad dan ka Rabbul Alamin. Batika uba ko buto das ugi ko akuan. Kaya gitu na pag-imasan no Allah gitu kuno na. Na yang kailangan na saka na bemailay wallah ayang ba na niyan na aya ipagalaw ka sa giyong kuto asay ayang ba na niyan na kasakitan ka na bagyong kuta di kabay Allah. Miya kay sadnain na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyailay niya na babay miya tay swatayan pungguro ka di mamalikwat na miya ka mas Rasulullah na tiyan na hey sabar ka na dama kilala agi ang kota babay na sudan yan na tiyan na hey awakasan mama kadang ka lam tusib bimusibati nadang ka magdam agi ang ka iya miya ka tanarak na muralah na manan yan na isisigadian nun agi ang kota kuan na den kasapari Rasulullah na miya tiro na hey bai giyong man agi ang kota miya kaumarkan agi ito sa sugu Allah na miya lakag yung kota bai na miya ka panaros sa ko Rasulullah at yan na Rasulullah miya kasabar ako na yapitiro Rasulullah na inna mas sabru inda sadmatil ula ayaman nakasabar na si ko paganay kapakatanar ka agi yung kuto ayaman na niya na say adingga kabaya nagiuti pamana kasabar ka uway madaklaan ni ka patay lang minggu guro kagi nga mga tao di nakapakay kailangan na makadadar pa kuwan na di ganun o kaimanan yan naginan nakabaya wallah ino pa niyan teri maagi yung kutuwa pamana kubena ka inaaka wataaka babayeng ka gidawsan kaya maanan yan kabaya to Allah na din ka din mapanasir kataya supa makasaka na adna sa niya kaumaraka at tumya din raka natigi na kuwan ka sa inita di dakaraka nakerangitan ka amay ka kuwan niya sa inita di niya di ay kailangan na mapanalamat ka ko Allah way salamat sa kinita din nakar kamirun saya manan yan na kiapi ay kamirun na ubanggap man kuwan na gito makasabar kami na gito ay pamana kailangan na di maalin susimbang ka di kadakala na yamanan yan na makakuha sa mapian ada kami ali nga guminag simbayang isaw pa makadi mamagay na guminag mamamagay ay kailangan na sudin ka di ka pamamagay na ding gulola ay manan yan na penggalabok nga na sa din sa ikasusuat to Allah na nga ding galabok ka way madakala mga tao ay manan yan nakagya galabok yan nakapaki ilaylain nagyaman na galabok kapaki ilaylain na po na di man na yung kabay wallah na sa katano mga maranan na miya kadakadakal ay mo na mintin kasagad aba mailay aki agyang kaya sa kami asutungan na ay mo na niya na baka agyang miya tayo agyang akuan na di kami pa makapagana na ay mo na niya bayaran matero ay bayaran matero na misa mabunag yuti kaya sa bapan sa kiarang itirun wallah na karang itang ka wallah na inna adabi lasyadid so ay mo na niya nakasiksa anak naman tanto margan nagyuti margan kaya mo na niyan na tenar ka agyang kuto masakit na tundog man na masakit nati ay kabaya ka na palay di masakit ay kailangan nagyang kuto kaya pa katanar ka ang masakit ng balas ang kaun wallah ay mapunggalbog ka na balas ang kaun wallah ilaman nagyang kuto katiru wallah ahasiban nasi an yaqulu amanna wa hum la yuftanun pamana baya katawrun mga taon na asara an yaqulu amanna tiru niya na miyarat ya kami na di silang pag-isaminin de wala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-katibin nakatukon wallahu subhanahu wa ta'ala antaw nun ni patais na antaw nun ni bukag ay manan yan na ay manan yan sa katano na suwaya man agagyang kaya galbok tano na pamana pakiilay tano ko wallah atitu so para tayo tano kadang tano Rabbul Alamin na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah iza ahabba abdan
Inna Allah iza ahabba abdan ibtalah. Ay mana gira kiyaw ba ang ka wallah na pagiksamin ganyan. Na sagyang ko to kapag iksamin niya ka na inuto na kagiya kiyaw ba ang ka wallah. Na yamanan yan na ipuru wallah sa pangkatan ka. Na kagiya ipuru wallah sa pangkatan ka. May sabab sagyang ko to kaya sabarang ka sagyang ko to siya'y piyakatanar ka ukadnan ka Rabbul Alamin. Na yamanan yan na sa katano ay mga sa katanood na na pakalan tano nagyang ko to sabar tano. Pakalan tano agyang ko to siya'y yamanan yan na sanggila aba tano makanggulawla sa di kabay wallah. Kailangan ang deta-detar agyang kaya pakatanaan wallah subhanahu wa ta'ala kung ayamanan yan nakapsimba tano kukadnan tano Rabbil Alamin si aya pa na tumo na paging karisan. Datar aya makatanar ka na murala na paging karisan na kasusimbang ka. Anta kaya makatanar ka na mapia na yaman niya na paging karisan na kasusambayang ka. Ngayon to nakagigyo to na makapupuon ko kadnan ka Rabbul Alamin. Patut amanalamat ka ko Allah. Na patut ayaman niya na makaapas ka ko eksamin. Ayaman niya na sagyang ko ta kapakatan agyang ko to say margan na eksamin ra ka wallah na kailangan na makaapas sa sagyang ko ta eksamin na ayaman niya na manggalbuk ka na si kaubay wallah na so kapakatan na agyang ko to say ayaman na mapia na makapanalamat ka wallah kayaman niya na piyakatanar ka wallah agyang ko ta mapia nagyay paman na mabatero Amerikano mga musawir Amerikano mga bangsami siya ang kaya na pamakin na garagami manto balasan kan wallah na ben kipuro so pangkatan niyo si kukaddan Rabbul Alamin na ben pukumani mani wallah subhanahu wa ta'ala so pangkatan niyo so dato na kaumanan so kadato yan so malay tamok na makalai ay amanan yan na tamok so malay paraten na kaumanan so paraten yan so mga bai na kaumanan so kapakubay ni darudupa yan so karon mapamanan na so mga tao ay amanan ni nariniskin wallah na ben pukumani mani wallah subhanahu wa ta'ala suriskin yan na bata ay mala na matakap so kapakubay erakatan wallah mamakaapas tano sa iko eksamin ini betadar katano kadang tano Rabbul Alamin imanton na saya kabu pagpusa kaya miya taling umagyang kau rasakan na miya kat yebu suwata iyo ada salakaw arumwar ko oripun ukadnan Rabbul Alamin dasalaka warahmatullahi Sadik Ramos Muhammad Usman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.